Naka-live po tayo ngayon. All right. Good luck, boys. Ang kalaban po, malinaw. Race to beat ang Santo Domingo. Pangga na sindadig de champion na. Pressure up, pressure. Sir, din parayungan. Pressure, boys, pressure. Pressure. Sayo. Unahan. Oh! Boom! Goal! Ano, Mateo? Kaya pa? Intense! Nasaan yung mga supporters ng Malinaw? Siyempre, mga taga Santo Domingo! Ayan, sige. Boys, palo, boys, palo. Mateo! Runs to football. Haki, ikaw na, Haki! Third! Uni ako, gilid daw. Go lang! Oh, yan na! Boom! Sige, Jules! Throw in. Ano kaya pa? Kaya mo pa? Throw in. Running boys. Boom! Senyo! Rekna! Higi! Yan na! Third! Cover! Haki, sige na, si Son, sa'yo mo na! Unto na o! Bigay! Boom! Na! Sabay! Oh!
Nice one. Haki, Haki, ikaw na. Haki, sakto lang ah. Haki, kiling mo na sa goal. Haki. Panguros. Oh! Nice one! It's a goal! Goal! Nice one! Untuk sama! Untuk sama! One sorry tabe, one sorry, one sorry. Boys, boys! 0-0, 0-0, boys! Boys, 0-0 ah, 0-0. Ano third kaya pa? Sure ka, kaya mo? Kaya? Oh, sige na. Dipinsa. One sorry tabe, one sorry. Live ka. Ayun. Ito na, press, press! Sige, third! Abandi, third! Abandi! Sige, third! Boom! Okay, diretso! Third, hand pass. Boom! Hand pass. O, ito na! Third, sa'yo, third! Panigad, iluya yan. May namamati yan. May namamati na yan. Ako luho na ka ng payo. Ano ba kung mamakulong pa yun? Ano lang? Third! Third, inutang ka lang. Wala man offside, 9 aside. Inutan ka lang, third! Inutan ka na, inutan ka na, inutan! Yun na! Corner, corner! Jules, Jules! Jules! Atras! Atras! Yan! Yan, nagruda. Kulita daw, third. Kurt! Kurt! Ay, Kurt! Third! Kuliton mo ang keeper! Okay. Sayang sabi na. Jules, sintas mo, Jules! Sintas mo, sintas ana una! Be! Unahan ka lang, sa inutan ka lang. Abang-abang ka kay Bula, abang-abang! Pick one yo, pick one, pick one! Sa'yo, Haki. Relax. Strike! Kaya! Ay, nabigla. Oh, relax, relax, relax. Sa inyo na. Third! Inutan, inutan, inutan. Wala, mga tatap. Jules! Aray. Go, go lang, go lang, go lang, go lang. Third din, pag-third. Pabayaan mo na. Throw in, throw in. Para man corner. Ora. Ay, gua. Igo. Sendo. Haki, sa'yo na. Goal na, Haki, goal! Sa goal, sa goal, sa goal. Third, sa goal ka, third! Sa goal ka! Siyan, siyan. Sa goal na, Haki! Rekta, rekta, rekta. Ah. Kuha na nindo, tabangin nindo. Tabangi. Oh, say mo say. Nice one, say. Oh, sendo. Ani si Yan. Gurulo po sa bula. Corner, corner. Gurulo po sa bula. Jules, Jules, sa dati Jules. Atras ka. Sige pa Jules, atras. Yan. Sabi na? Sige lang, sige, Sige lang, sige lang, sige lang. Yan na, ampang. Haki, pag may pagkakataon, strike ka. Third, squad, third, di kalaban. Hold. Third! Mateo, relax lang, Mateo. Boom! Boom! Goal! Handball! Boom! Sayang. Corner, corner, corner! Mateo, corner! Mateo, sakto lang, Mateo. Third, sa goal ka, abang ka na dyan, abang! Third, third!
Mateo, wait lang. Mateo, wait lang. Mare man ang pinaldan si third. Haki, abang ka dito. Yan. Haki. Relax. Nice one. One sorry tabi, one sorry ang score. Dahil na. Cover. Yan. Sendo. Aki, sa inyo. Siso. Oops. Siyan, ano na? Dumugo na lang. Masaram ka ng gin. Tabi, gin. Sponsor, tabi, gin. Ginsawa lang. Yan, Jules. Diyan ka na. Too sorry. Hey, 0-0 guys. 0-0. Sir Morning. Pinalitan. 2-0 na po. Puta na tataraw. Sorry. 2-0 na tabi. 2-0. Si Haki ang pinakainot na kagol. Direct. Tapos pangduwa si Sian Castro. Sabay. Corner. Pamanihan, tingin yung pira. Pamanihan ka. Yan, Jules, atras. Champion na pala tayo. Yan, Jules. Sayang. Boom. Sayang. Baba. Yan na. Semo. Nice one. Nice one. Sige, Aki. Aki, relax. Hey, drop na. Di pisa pa itong dakula? Gisay. Itong 11? Day forward. Justin. Hey, King. Nice kick. Nice one, nice keep. Sabay! Yeah! Relax boys. Gilid. Bigay! Aluyon! Siyan! Siyan ang tagal! Aluyon ang bulak kay Siyan, ano? Yung si Hati ko ta? Yung nakihati ko ano? Mission. Anong pakan? Ay, naidali. Sendong. Haki. Yeah! Sayang na naman. Go lang Siyan. Go lang. Bawi. Pa-shoutout tabi kay Taguro.
100%. Bawi siya, bawi ah. Boy, digdiyan boy, oh, boy. Psst, boy. Oh, sabi ko na sa imo. Justin, gamit ang gilid. Yan, gamit ang gilid. Mateo, hingi ka dito. Hingi ka dito. Yan. Abot yan. Sige na. Sige, pressure. Oh, sa'yo. Control. Pressure. Oh, sa'yo mo, Jules. Sa'yo mo. Nice one. Boom. Anbul. Nice one. Corner. Baba kayo. Baba. Malinaw tabi ang kalaban ninda. Malinaw pa ang kalaban, 2-0. Unto yaon si Coach Jun sa imong tabi, oh, Justin Buen. Oh. Diretso. Nice one, keeper. Shout out tabi kay Erky, maura gud mag-keeper. Nice one, bawi ah. Naka-score po si Sian tapos si Haki. Boys, dun boys. Masirong muna tabi, ako ta maura no nadigdig. Too sorry tabi ang score. Ay sala po, 2-0 pala. Rico. Boy, shout out. Taga-saan ka mo, boy? Bakakay. Shout out sa mga taga-Bakakay. Shout out. Sabi ko na makakayo, direct lang. Kasi wag ko rin na mura-murawan si Mateo pa. May pagkatago. May Gatorade. Nice, Aki. Nice one, boy. Si Mamlin, alo yung magiling si Mamlin. Wala pa sa ano ko. Naka-live si Coach Rin. Uy, wow! Nagpapag na ano mo? Nagpapag na? Di ba? Hindi, na tutubigan. Mapapalit ka na muna kay Coach. Sabi ko sa iya, relax, pagtangoros. Nakagol ka baga. Igdanog ka ni Lord. Ay, ang patuloy. Mga ibang chances na rin siya. Pero, Assist ko pa, Robin. maraming baga. Mura, anong puting. Tagumog ka. Ay, magpamintahan magporo naman. Jules, asikaso, Jules! Asikaso! Pari na, yan na naman sa uran. Napakapot na muna kaning. Boy, dyan mo yan, boy, bado ko, boy. Okay po, ang dumang kaya, no? Nagla-live.
Second half. Second half po. Siyan, bawi, siyan. Bawi ah. Baba na, baba na, baba na, baba na! Herky, di magkampante. Hindi, nakasalming ko siya, Aki. Kasalidahan mo lang kay ano, nakasalming. Kapag sa salming, hindi ko alam kung sino yung binugtak. Ito, pinurot na naman. Kasalidahan mo na kay Aki Coach Jun. Nakakailin pa, no? Hindi ka sa iyo, di ko alam na, tikakawaton lang gawin yung coach na. Wala, wala. Ayaw. Aki, kaya pa? Akin na yan! Akin. Nakakita ka pa? Nakakakita ka? Pag hindi, magsabi kay coach Magsabi. para mapalitan ka. Bawi, bawi, bawi. Siyan, pag nasa corner, mag-box out kang keeper. Hasay mo, boom! Gilid, gilid, yan! Gilid siyan, sa gilid, magagay. Boom! Nice pass. Basti! Tigil lang! Go lang, Basti! Go lang! Haki! Tumakbo ka! Bigay! Haki, direct, Haki! Haki, direct! Haki, Haki! Haki! Aray ko! Ilalalim mo! Huwag ilalim!
Keeper! Keeper! Keep! Goal kick. Erky, di na magduwa-duwa. Sabay! Mayo sa uyan o, bantay mo uyan o. Hiroy, ayos! Sian! Max out! Mateo, sa'yo! Boom! Ay! Boom! Ay! Yan, Zane, pawalat ka dyan. Zane, pawalat ka dyan, pawalat ka dyan. Haki! Haki! Kuha na, Haki! Kuha na! Oh, oh, Zane! Boom, Zane! Ah, sendo, sendo, sendo! Diretso, diretso, ana! Yan! Sige, Zane, di magpadaog, Zane! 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 Gilid, Zane! Gilid na! Hari na dyan, Zane! Zane, di na muna pagdaroon sa tahaw!
Zane! Di mo na pagdarong sa tao! Sir Bonnie! Sean, wag na magpapa-score, okay? Wag na magpapa-score. Season, tayo! Season, tayo! Season! That kinilingan mo. That kinilingan mo. Hi, Sean. Hi. Oh, boom! Sean, boom! Ay, Rico, Sean! Pasa pala yun. Bumaki! Ay! Dalaga na tiroy! Oh, poltro. Yan, iwan ka dyan, iwan.
bugo mo. Nice one, Aki. Sige, diretso. Boys, abrasa. Captain Ball. Aki, Captain Ball, punta dun. Champion po ang SD. Too sorry. Ronaldo. Psst. Ronaldo. Celebrate. Mateo. Messi. Slide. Then celebrate. Dito na. Ronaldo. Suyong slide. Dito na boys. One circle, hindi yan. Champion po ang SD. Okay, go. Hi. Nanonood si mama mo ata. Ay, da. Oo, nanonood. Si Son.
Grabing lamang ka mga magurang. Haki yung pupunta ba gayong hey yung kahit wala pang trophy yung sa gitna baga hey Anong ano? bola Pero ang bagang bola. yung bola doon Coach, ma-pray. Okay, team picture kita muna. Ma-pray, coach. Yo. Uy. Boys, team picture. Okay po, tapos na pang live.